Hello guys, kembali lagi saya di channel Ahtar The Gaming. Oke, sekarang kita bakalan main Modern Warplane lagi. Maaf ya, suara aku sekarang lagi serak. Gara-gara waktu itu teriak-teriak mulu. Jadi jangan teriak-teriak ya guys, nanti serak kayak aku. Oke, langsung aja kita mainkan lagi. Sekarang kita akan coba pakai pesawat pak. Apa ya? F22 aja deh guys. Oke. Kamonnya kita kasih nah gini bagus. Oke. Kita main survival lagi guys. Soalnya sekarang wifi aku lagi rusak. Jadi gak bisa online. Mari kita main yang survival. Oke guys, ini keren banget. Ada belum siap padahal guys. Tiba-tiba udah langsung mati. Bagus lah. Aku lagi batuk juga guys. Aku lagi sakit sekarang. Tuh kan guys. Yang gak enak itu kalau main survival. Kalau main survival itu guys. Kalau kita nembak musuhnya itu langsung ngeluarin flare. Padahal belum nyampe kan. Curang kan. Oke guys, sekarang aku lagi serak. Kan bener kan? Langsung ngeluarin flare kan? Hah, mesin. Tapi tetap kena sih. No, langsung ngeluarin lagi kan guys? Oke, kita tembak kapal. Oh. Artinya apa? Ada alam terusnya di pikiran. Salah. Artinya kata-kata aja. Waduh. Yang jorok. No. Guys. Oh ya guys, kalau kalian tahu gimana cara menggabungkan intro, tulis di kolom komentar ya. Oke guys, jangan lupa di subscribe video ini. Bagi yang belum subscribe sekarang. Budayakan like sebelum nonton. Maaf, lupa ngomong itu lagi. Dan follow ke teman-teman kalian. Dan juga like dan komen di bawah. And I Ahtar, bye bye.